tentang etika batuk dan bersin yang benar. Ketika kita batuk, kita akan menggunakan sapu tangan. Kalau tidak ada sapu tangan, kita menggunakan tisu. Yaitu dengan caranya yaitu menutup di area hidung sampai ke mulut. Dan setelah itu kita yang kedua memakai masker ketika batuk dan bersin. Masker memiliki dua bagian. Bagian yang pertama yaitu datar, kasar, dan bagian dalam yang halus. Pada saat kita memakai masker, kita dilarang memegang yang dalamnya, seperti ini. 1, 2. Baiklah, bagian yang ketiga yaitu kalau tidak ada tisu dan sapu tangan dan masker, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam. Caranya yaitu baiklah, setelah kita bersih dan batuk, sebaiknya kita mencuci tangan. Pertama-tama membasuh tangan, lalu beri sabun, usap telapak tangan, punggung tangan, sela-sela jari, kunci sebelah sininya, lalu ibu jari, lalu kuku. Bilas kembali. Sudah selesai. Baiklah, itulah edukasi etika. 1, 2, 3. Baiklah, itu 1, 2. Baiklah, itulah edukasi etika batuk dan bersin dari kami.